ja tuleb nüüd siia ka Märten Paljanurm Kuressaare poolelt tänase ainsa värava autor. Nii, Märten, palju õnne võidu puhul üle kuu aja. Saate siis Kuressaare kelle võidurõõmu tunda. Mis tunne on? Väga hea. Et teada oli, et selline väike kaotuste seeria alati, et sealt välja tulla pead nagu veel ekstra pingutama ja need võidud ei tule. Alguses ja kohe lihtsalt ei tule, et uskusime, et kui täna taga null ära hoiame, et siis kuskilt mingi võimalus tuleb ja lööme ära ja väga raske töövõid, super töömeeskonnalt, et kõva distsipliin 9 minutit ja transi poolt ka hea mäng, et korralik andmine ja arvata oli, et tuleb selline kinnine mäng, aga see kord jäime peale. No, täna tõesti võrdne mäng oli korralik pusimine, väga võitluslik, täpselt see, mida Narva ikka siin Pauma staadionil suudab pakkuda. Absoluutselt, et siin Kunstmuruga mängid nii nagu väljak on ka, et kohanud oma võimalustega ja selli selline suur üleminekute mäng, et kes lõpuks ära lööb, et selline mõnus. Vahepeal täiesti kinnine, samal vahepeal edasi tagasi korralik jooksmine käis, et kõva lahing, terve aeg platsil ka suht punases, et mõnus mäng, väga meeldis. No Aleksandr Kulinitsi jaoks penalti, mis teie kasuks määrati, ei olnud eriline penalti, kuidas sulle tundus? Ma pigem ei hakka neid penalti olukorda kommenteerima, neid seast hakkab nii palju tulema, et ega ta mingi kõige kõvem penalti ei olnud, aga mõnikord kukuvad need sinu kasuks, mõnikord sinu kahjuks, et siin targemad räägivad, et aasta peale või pari aasta peale need lähevad nulli lõpuks need kohtunike nii-öelda valikud, aga täna kuks meil sellemalt, et tuleb kastis targemini mängida, et meil on sama, et seal kui ikkagi käed paned külge, tõmbad ümber ja saad penalt, et siis liiga palju süüdistada ei saa. No nädala ajaks oled kolm korda saanud penaltit lüüa kõik sisse. No nii need asjad käivad, et viimased 4 aastat kõik järjest sisse läinud, et kunagi võibolla tuleb seksimus ka, aga loodan seda seeriat pikendada nii kaua kui mängin. No, võit teie jaoks väga oluline, sellepärast, et poleks täna punkte saanud, oleks see vahe seal ikkagi võismustega natuke suuremaks kerinud. Nüüd läheb 7 punkti peale, Vaprus on üpris lähedal koos Paidega. Väga vajalik võit teile just ka selles mõttes, et see, ütleme, et rong eest ära ei sõidaks. Tabeli seisuks, et praegu on aprilli keskel, et rohkem keskendume sellele mängupildile ja kõige tähtsam oli taga uuesti null ja see kindlus kätte saada, et vahepeal siin Flora ja vaade leid meile 4 väravat mänguga, et oli vaja jälle see tunne kätte saada, et suudame taga ilusti null ära hoida. Tähtsam on see, et praegu aprilli keskel tabelisse ei vaata, et proovime nüüd korraliku kaotust, et seeria jälle kokku panna ja lähme mänguaval. No järgmine mäng Kaljuga, mis on teie eelis Kaljus, on see, et teil nädala keskel vooru ei ole. Teie olite need õnnelikud, saite Harjuga teise vooru mängu ära pidada, teised nüüd peavad selle järele nädala aega valmistuda. Arvad, et annab see teile sellise vajaliku hetke, et saate taastuda, sest tegelikult nädala keskel oli ka karikamäng, mis ikkagi 120 minutit võibolla natuke oli jalgades. Ja kindlasti, et Kaljul oli see nädal, ei olnud nädala sees seda mängu, et pika aja peale need mängud suht võrdsustuvad ära, et siin profidel 3-4 päeva tagant aegajalt mängida ei ole mingi, et mingit suurt eelist sealt ei loe ja Kalju on praegu hästi mänginud, et peame kindlasti kõvasti valmistuma, kõvasti keskenduma ja anname neile korralik lahingus arvamal. Aitäh ja palju edu! Aitäh!